করতো না এমনি গাড়ি যাইছে না ভাত খাইতেছি অল্প Nhìn ta biết lái xe được con. Mình mày thì sẽ to. Boron simi faimani o gari tamongai oro haike saidok lai ka sagari se om pinisim faimani ngo sarato faimani boro thangnan agortala okay oro iko taningo starring missing thangata gari o borok datong borok tongmani keo duk khorok da manai tong ke budu khole malia in bongke biswajit deorma ke oro police rok da peka ha police rok phaida na peka iko tak nai phai tongka ke bahai ke ti sanai o gari tabo abo ta gari malik phaigang kai soiti sanai ta Ini somono out pusok khabar soi kya. Hatai kodar kaisa gari hello side ta thangka nai. Singar phainu pa kya. Driver kok saka. Gotna ma ke 10:30 digi rok nan sawa. o gari boron simi phai biang thangnan Bono singa driver sungmani gari ke ompi thik agotola. Bas. borok rok sago duk khumana rok datong Borok ni kono khorksam dokumani yang sawa. Emne kono eto gari bo khoting ya side ta thangka. Engke bo ama gari samagai ব্যবস্থা খাইতো norok bot khanani oi je peka जोंखा समनगर आउटपोस्ट नि